कृष्ण चैतन्य देवम श्री राधा कृष्ण पादम सहगण ललिता श्री विशाखा वितंश्च नमो विष्णुपाद कृष्ण पृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिनी इति नाम्नि नमस्ते सारस्वते देवी गौरवाणी प्रचारिणी निर्विशेष शून्यमदि पाश्चात्य देशतारिणी नमो महा वदने कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्ण चैतन्य नामने गौरतिशाय नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरे वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिय वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यः च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। Connecting everything to God. Like this bulb is connected to the pole, therefore it is giving light. Similarly, you just connect yourself with Bhagavad Gita, you will get enlightened like this bulb is glowing. Just connect with the classes, weekly classes, and connect all your activities to Krishna, about which we will tell you very soon. Yeah. प्रभु जी कौन कहते लास्ट काली जे जो छाड़ी से बर्तमान से कहते जहाँ कि अच्छी आपण संजोग करंतु माने कनेक्ट करंतु कनेक्ट जदि आपण भगवान के संगे कनेक्ट करिवे तने आपणकर सब कुछ ये हो आपण भगवान संगे कनेक्ट हो जिवे। आप जहाँ कि करछन आपण वीकली क्लास आप जहाँ कि क्लास अछि सप्ताह रे आपण क्लास करछन जहाँ कि करछन ताहा आपण को भगवान के संगे अर्पण करंतु आपण सब आपण अर्पण करने सेटा आपणकर आध्यात्मिक हो जिवो। जहाँ कि करछंती आपणकर डेली एक्टिविटी जहाँ भी किछि करछंती तने आपण को भगवान को अर्पण करले ता आपणकर आध्यात्मिक हो जिवो। Somebody may, we don't have Krishna to guide us, who will guide us? So therefore I have shown you the picture of the Guru Parampara. It is coming in Parampara. Krishna says that, Evam Parampara Praptam. So now somebody may have a question, but how do we know that here we are hearing from the right source? जदि किए प्रश्न करिबो जे मु ये केमती कृष्ण को पाखरो सुनि परिउ डायरेक्टली से मु केमती कृष्ण पाखरो डायरेक्टली गाइड नहीं पारिबी जहाँ किछि जानि पारिबी सेतमै से कृष्ण भगवद गीता कहछन्ति एवं परंपरा प्राप्त इमं राजसे अविदु से कहछन्ति जे से जे आपनकर जे किछि मेसेज अछि आपनको जहाँ किछि मोर ये अछि तहा आपण आचार्य मानक द्वारा आपण जानि परिबे जे परंपरा प्राप्त रे जे मन आचार्य आछन्ति आचार्य द्वारा ही आपण सठिक उपाय रे आपण जानि परिबे सब आपनकर मेसेज जहाँ कृष्णकर जहाँ किछि ये अछि जहाँ वाणी अछि जहाँ उपदेश अछि सब आपण से ये द्वारा ही आपण जानि परिबे गुरु परंपरा द्वारा ही जानि परिबे। ताने गोटे प्रश्न आसी पारे आम केति जानिबा जे मु जहाँ किछि सुनिछि तहा ये ठीक ठीक जगह रो सुनिछु बा ठीक रास्ता रे मु जाई परछु और ठीक जगह रो सुनि परछु सठिक जगह रो सुनि परछु ना नहीं। Okay, knowledge is coming in, but how can I be confident that the person from whom I am hearing, he is actually properly connected to Parampara? So therefore you should ask anybody. Like myself, Radhesham Das, I have taken initiation from a spiritual master, His Holiness Jagannath Maharaj, and he is a disciple of His Divine Grace, Srila Prabhupada. And Prabhupada is the founder acharya of ISKCON society. And then Prabhupada has taken initiation from Bhaktisiddhanta Saraswati. Bhaktivinoda Thakur has taken from Gaur Krishna Babaji. And in this way, if you go up, you will go up to Chaitanya Mahaprabhu and beyond up to Lord Brahma. It's a Brahma Madhava Gaudiya Sampradaya, we call it. So, रोज गोटे वर्तमान से निजर उदाहरण दौरान आपन जदि जानिबा चाहउछन्ती आपन जदि जहाँ शुणुचन्ती से आपन केउटी सठिक स्रोतरु शुणुचन्ती ना आपनकर केउटी जहाँ एने जहाँ पाखर ही आपन शुनि पारचन्ती सठिक स्रोतरु केंदी शुनि पारचन्ती आपन केंदी जानि परिबे आपन जानि परिबे जे देखंतु श्री राधेश्याम प्रभु तांकर निजर उदाहरण दउचन्ती से कहउचन्ती जे देखंतु
ସିଏ କାହା ପାଖରୁ ନେଇଛନ୍ତି? ସେ ଜଣେ ଗୁରୁଙ୍କ ପାଖରୁ ନେଇଛନ୍ତି। ସେ ଯେ ଗୁରୁ ରାଧାନାଥ ସ୍ୱାମୀ ମହାରାଜଙ୍କ ପାଖରୁ ନେଇଛନ୍ତି। ରାଧାନାଥ ସ୍ୱାମୀ ମହାରାଜ ସେ କାହା ପାଖରୁ ନେଇଛନ୍ତି? ନା ଭକ୍ତି ପ୍ରଭୁପାଦଙ୍କ ପାଖରୁ ନେଇଛନ୍ତି। ପ୍ରଭୁପାଦ କାହା ପାଖରୁ ନେଇଛନ୍ତି? ନା ଭକ୍ତି ସିଦ୍ଧାନ୍ତ ସରସ୍ୱତୀ ଠାକୁର ପାଖରୁ ନେଇଛନ୍ତି। ଭକ୍ତି ସିଦ୍ଧାନ୍ତ ସରସ୍ୱତୀ ଠାକୁର ନେଇଛନ୍ତି କୋଉଠି? ଗୌରକିଶୋର ଦାସ ବାବାଜୀ ମହାରାଜ। ଗୌରକିଶୋର ଦାସ ବାବାଜୀ ମହାରାଜ ଏଇରୁ ଆପଣ ଯଦି ଜାଣିବାକୁ ଜାଣିବେ ବ୍ରହ୍ମା ବ୍ରହ୍ମାଙ୍କ ପାଖରୁ ଇଏ ଆପଣଙ୍କର ଉପଦେଶ ସବୁ ଆଚାର୍ଯ୍ୟଙ୍କର ଯୋଉ ବାଣୀ ସବୁ ଆସିଛି ଭଗବାନଙ୍କର ବାଣୀ ସେଇ ପରମ୍ପରାର ବ୍ରହ୍ମା ମାଧ୍ୟ ଗୌଡୀୟ ଇଏର ସେଇ ପରମ୍ପରାରେ ହିଁ ଆପଣଙ୍କର ଭଗବାନଙ୍କ ଉପଦେଶ ଆସିଛି। ଆଉ ବ୍ରହ୍ମାକୁ କଣ କିଏ ଉପଦେଶ ଦେଇଛନ୍ତି? ବ୍ରହ୍ମାକୁ କୃଷ୍ଣ ନିଜେ ହିଁ ଇଏ ତେନେ ବ୍ରହ୍ମ ହୃଦୟ ଆଦି କବେ ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କ ଭାଗବତମ ଗୋଟେ ଶ୍ଲୋକ ଅଛି, ପ୍ରଥମ ଶ୍ଲୋକ ଅଛି। ସେଇଟାରେ ଆପଣଙ୍କୁ କହିଛି ଯେ ବ୍ରହ୍ମାକୁ ବି କୃଷ୍ଣ ଉପଦେଶ ଦେଇଥିଲେ, ଯେ ତାଙ୍କ ଇଏର ବାଣୀ କହିଥିଲେ। ସେଇ ପ୍ରକାରରେ ଆମଙ୍କର ଯେ ଯୋଉ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ବାଣୀ ଆପଣଙ୍କର ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଦ୍ଵାରା ହିଁ ଇଏ ବ୍ରହ୍ମା ତାପରେ ଆପଣଙ୍କ ତାପରେ ନାରଦ ମୁନି ତାପରେ ବ୍ୟାସଦେବ ଏଇ ହିସାବରେ ଆସି ଡାଇରେକ୍ଟ ଗୁରୁ ପରମ୍ପରାରେ ଆମକୁ ଭଗବାନଙ୍କ ବାଣୀ ଆମେ ପାଇପାରୁଛେ। Sampradaya means Samyut Pradayate. Completely they hand over the truth without any adulteration. It's coming in parampara. Like these are 4 sampradayas. ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ଏ ପିକ୍ଚର ଦେଖାଯାଉଛି ଯେ 4 ସମ୍ପ୍ରଦାୟ ଅଛନ୍ତି। ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଅଛି ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଶ୍ରୀ ସମ୍ପ୍ରଦାୟ, ଏ ବ୍ରହ୍ମ ଇଏ ଲକ୍ଷ୍ମୀ, ତାପରେ ଅଛି ବ୍ରହ୍ମା ଅଛନ୍ତି, ତାପରେ ଅଛନ୍ତି ରୁଦ୍ର ସମ୍ପ୍ରଦାୟ, ଏହା ହଉଛି କୁମାର ସମ୍ପ୍ରଦାୟ। Originally Lord Krishna gave the knowledge to Lakshmi, he gave it to Brahma, he gave to Shiva, he gave to Kumaras, and then it is coming down in the line. And the prominent acharyas names also have shown you, Ramanacharya, Madhvacharya, Vishnu Swami, Nimbarka Swami, like this. Just like we all earn a very... ଦେଖନ୍ତୁ ସେ ଯେ ପ୍ରଥମେ କୃଷ୍ଣ ଲକ୍ଷ୍ମୀକୁ ଦେଇଥିଲେ, ତାପରେ ଦେଇଥିଲେ ବ୍ରହ୍ମାକୁ, ତାପରେ ରୁଦ୍ର ଶିବକୁ ଦେଇଥିଲେ, ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର କୁମାର ସମ୍ପ୍ରଦାୟ, ତାପରେ ତାଙ୍କର ଆଚାର୍ଯ୍ୟ କିଏ କିଏ ଥିଲେ? ଦେଖ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଶ୍ରୀ ସମ୍ପ୍ରଦାୟଙ୍କର ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ହଉଛି ରାମାନୁଜାଚାର୍ଯ୍ୟ, ବ୍ରହ୍ମ ସମ୍ପ୍ରଦାୟର ଯୋଉ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ହଉଛନ୍ତି ମାଧବାଚାର୍ଯ୍ୟ। ସେଥିପାଇଁ ଆମର ଇସ୍କନ ଆଉ ଗୌଡିଆ ମଠ ଯୋଉଠୁ ଆସିଛି ସେଟା ହଉଛି ବ୍ରହ୍ମ ମାଧ୍ୟ ଗୌଡିୟ ଇଏ ସମ୍ପ୍ରଦାୟ। ଏଟା ବ୍ରହ୍ମା ଅଛନ୍ତି, ତାପରେ ମାଧବାଚାର୍ଯ୍ୟ ଅଛନ୍ତି, ତାପରେ ଯାଇକି ଚୈତନ୍ୟ ମହାପ୍ରଭୁ ଅଛନ୍ତି। ବ୍ରହ୍ମ ମାଧ୍ୟ ଗୌଡୀୟ ସମ୍ପ୍ରଦାୟ, ତାପରେ ଅଛନ୍ତି ତାପରେ ରୁଦ୍ର ସମ୍ପ୍ରଦାୟ। ରୁଦ୍ର ସମ୍ପ୍ରଦାୟର ଆଚାର୍ଯ୍ୟ କିଏ ଅଛନ୍ତି? ବିଷ୍ଣୁ ସ୍ୱାମୀ। ତାର କୁମାର ସମ୍ପ୍ରଦାୟର ଆପଣ ଅଛନ୍ତି ନିମ୍ବାର୍କ ସ୍ୱାମୀ। recognized degree from a good college, authentic college, like that these 4 universities you can say. And all the teachers coming in the line are spiritual professors. And all the books that are coming in the disciplic line are like authentic textbooks of the college. So one has to connect oneself. So if you are not connected, then we may purchase some books from the market or hear some YouTube lectures here and there. Randomly people hear and we don't get guidance properly. So it's very important to connect properly to the ପ୍ରଭୁଜୀ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଥା କହୁଛନ୍ତି। ଦେଖନ୍ତୁ ଆମେ ଯାହା କିଛି ପାଠ ପଢିବା ପାଇଁ ଯାଉଛେ, ଯୋଉଠିକି ଯାଉଛେ, ସେମାନେ ଗୋଟେ ରେକଗ୍ନାଇଜ ୟୁନିଭର୍ସିଟି ବା ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟର ଆମେ ଯାଉକି ପାଠ ପଢୁଛେ। ଆମେ ଯାହା କୌଣସି ଇଏର ୱିଦାଉଟ୍ ରେକଗ୍ନାଇଜ ଆଫିଲିଏସନ ଯଦି ନେଇଥିବ ତ ଆମେ ସେଇଟାକୁ ଯାଇକି ପାଠ ପଢିବା ପାଇଁ ଯାଉନଥାଉ। ସେଥିପାଇଁ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଆମର ଯୋଉ ଭଗବାନଙ୍କର ଯେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଦେଇଛନ୍ତି ଆମର 4 ସମ୍ପ୍ରଦାୟ, ଆମେ ସେଇ ସମ୍ପ୍ରଦାୟରେ ଯିଏ ଯୋଡି ହେଇଥିବ ସେଇମାନେ ହିଁ ସଠିକ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଅଟନ୍ତି। ସେଭଳି ଆମେ କିଛି ବାହାରେ ଯାହା ୟୁନିଭର୍ସିଟି ଦେଇଥାଏ, ଯେଉଁ ପୁସ୍ତକ ସବୁ ଦେଇଥାଏ, ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ ଦେଇଥାଏ, ଆପଣଙ୍କ କଲେଜ ଦେଇଥାଏ, ସେଇ ପୁସ୍ତକ କି ଆମେ ପଢିଥାଉ। ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଆମର ଯାହା କିଛି ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟର ଦିଆ ହେଇଥାଏ, ଯାହା କିଛି ଆମର ଗୁରୁ ପରମ୍ପରା ଯାହା କିଛି ପୁସ୍ତକ ଅଛି, ଆମେ ସେଗୁଡା ଯଦି ପଢିବା ସେଇଟା ହଉଛି ଆପଣଙ୍କର ସଠିକ ପୁସ୍ତକ ଅଛି, ସେଇଟା ସଠିକ ବୈଦିକ ଶାସ୍ତ୍ର। Pradaya. Yeah.
So, what are the qualifications of a guru who is coming in parampara? This is a famous verse. Tasmad gurum prapadyeta jignasu shreya uttamam shabde parecha nishnatam brahmanyupasamashrayam. He has realized the conclusions of the scriptures by deliberation, which means shabde parecha nishnatam. He studied the scriptures thoroughly. You read any Prabhupada's book, in every third or fourth page you will find one shloka there. He never speaks anything on his own. He quotes from the Shastra. And same way, the preachers of Krishna consciousness also should be able to authentically quote from the scriptures and prove their points. They shouldn't say something from their own brain. And also, they should be living. ଦେଖ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଭୁଜୀ କହୁଛନ୍ତି ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଭୁପାଦ ବୁକ୍ ଯାହା ପଢିବେ ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କ ଏଭ୍ରି ପାରାଗ୍ରାଫ ନାଇଁ ଏଭ୍ରି 2-3 ବାକ୍ୟ ପରେ ଆପଣଙ୍କ ଗୋଟେ ପାଇବେ ଇଏ ପାଇବେ ଗୋଟେ ଶ୍ଲୋକ ପାଇବେ ସେଟା ଶ୍ଲୋକଟା ଆପଣଙ୍କ ବୈଦିକ ଶାସ୍ତ୍ରରୁ ସବୁ ଅଣା ହେଇଛି କାରଣ ସେଇଟା ହଉଛି ଗୋଟେ ଅଥେଣ୍ଟିସିଟି ସେଟା ହଉଛି ଆପଣ ବନାଫାଇଡ୍ ଆଚାର୍ୟର ସେଟା ଆପଣଙ୍କର ଦେଖାଯାଏ ସେମାନେ ଏପଟ ସେପଟ ଆଣିକି କିଛି ଲେଖନ୍ତି ନାହିଁ devotees. Who is the living devotee? The devotee should be actually properly practicing Krishna consciousness. Not that he once upon a time he practiced before. No. Right now they are wearing tilak, kantimala, wearing the devotee dress, chanting the holy name, and performing the morning program, and practicing very lively devotional life, distributing Srila Prabhupada books, eating only prasadam. So you have to go and check what type of life are they leading. Are these people ଆପଣଙ୍କର ଆଉ ଗୋଟେ ଜାଣିପାରିବେ ଯେ ଯିଏ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଥିବ ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ଶିକ୍ଷକ ଗୁରୁ ଥିବ କେମିତି ଜାଣିପାରିବେ ଯେ ପୁରା ବନାଫାଇଡ୍ ଗୁରୁ ଥିବ ସେ ଯେମିତି ଆପଣ ଇଏ କରୁଛନ୍ତି ସେ ଜାଣିପାରିବା ଉଚିତ ଯେ ସେମାନେ ଯେ ଠିକ ସେ ଆପଣ ତାଙ୍କର ଜୀବନ ଶୈଳୀ ଆପଣ କେମିତି ସେ ଇଏ କରୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ତିଲକ ଲଗାଉଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ଜପ କରୁଛନ୍ତି ଆପଣ ଭଗବତ ଗୀତା ପଢୁଛନ୍ତି କି ନାହିଁ ଭାଗବତମ ପଢୁଛନ୍ତି ନାହିଁ କି ପ୍ରସାଦ ଖାଉଛନ୍ତି ନା ନାହିଁ ସେମାନେ ଆପଣ ଏଇ ଦ୍ଵାରା ଆପଣଙ୍କୁ ଜାଣିପାରିବେ ଯେ ସିଏ ଯେ ଆପଣ ପ୍ରକୃତ ଗୁରୁ ଆପଣ ଯଦି ସେ ଯଦି ସେଇ କିଛି କରୁନାହାନ୍ତି ତାହେଲେ ଆପଣ ଜାଣିବେ ଯେ ସେମାନେ ଗୁରୁ ନୁହନ୍ତି ଅଥରାଇଜ୍ ଗୁରୁ ନୁହନ୍ତି ସେମାନେ living in accordance with what Prabhupada has taught? You have the right to see, check it. And they should be fixed in the devotional service to Supreme Lord. And they shouldn't be fascinated by the glitter and glamour of this world, but they should be fixed in devotional service. And they should have controlled his senses. There are 6 urges given by Rupa Goswami. Vacho vegam, manasa vegam, krodha vegam, jihva vegam, udara vegam, upastha vegam. So they should actually restrain these urges and not let their senses loose. And they have to be following the Guru Sadhusha. ଯେଉଁମାନେ ଗୁରୁ ଥିବେ ଯେଉଁମାନେ ସାଧୁ ଥିବେ ସେମାନେ କେମିତି ଜାଣିବେ ଯେ ସେମାନେ ସେ ଆପଣଙ୍କର କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ତାଙ୍କ ସେନ୍ସେସ୍ ଇନ୍ଦ୍ରିୟକୁ ସବୁବେଳେ ଦମନ କରିକି ରଖୁଥିବେ ସେମାନେ କେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କ ଇନ୍ଦ୍ରିୟକୁ ଆପଣଙ୍କୁ କେତେବେଳକୁ ଫ୍ରି ଛାଡୁନଥିବେ ସେନ୍ସ ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ତୃପ୍ତି କରୁନଥିବେ ଆଉ ସେମାନେ ସବୁବେଳେ ଗୁରୁ ତାଙ୍କ ଗୁରୁ ସାଧୁ ଶାସ୍ତ୍ର ସେଇ ଅନୁସାରେ ହିଁ ସେମାନେ ଜୀବନ ଚାଲୁଥିବେ ତାଙ୍କ ହିଁ ଉପଦେଶରେ ସେମାନେ ହିଁ ତାଙ୍କର ଜୀବନ ଚଳାଉଥିବେ ତାହେଲେ ଜାଣିପାରିବେ ଯେ ସେମାନେ ପ୍ରକୃତ ହିଁ ଗୁରୁ What is disciples' qualification? That's a famous verse. Tad vidhi pranipatena pariprashnena sevaya upadekshanti te jnanam jnaninas tattva darshinah. Krishna says that the disciple should have 3 qualifications. First of all, he should go to the Guru and surrender without reservation. Reservation means what? Somebody thinks, I am very educated fellow, I've got a doctorate with me. What this Guruji can teach me, I know everything. That's not the right attitude. One should know that I may have mundane degrees, but Guru is going to give me spiritual knowledge, which is actually spiritual. It's coming from a higher platform. So I should be willing to submit myself to the Guru. And also, one should be eager to learn from Guru by hearing. One should lend the ears to hear. There are many people, who give donations to ISKCON also sometimes. Some very rich, well-to-do people. But when you go to ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୁରୁର ଆପଣଙ୍କର ଯୋଗ୍ୟତା କଣ ସେ ବିଷୟରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ କଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣଙ୍କର ଶିଷ୍ୟର କଣ ଯୋଗ୍ୟତା ଅଛି ଯଦି ପରିବର୍ତ୍ତନ ପ୍ରାୟନ ସେବା ଉପଦେକ୍ଷନ୍ତେ ଜ୍ଞାନ ତତ୍ତ୍ୱଦର୍ଶିନା
ସେଟା ଆପଣଙ୍କର ଇଏ ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ତଦ୍ବିନି ସେ ଗୁରୁଙ୍କୁ ଆପଣ ସବୁବେଳେ ସାରେଣ୍ଡର କରୁଥିବ ସେ ଆପଣ ତଦ୍ବିଧି ପ୍ରଣିପାତନ ପରିବେଷଣ ଆଉ ତାଙ୍କୁ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ସରେଣ୍ଡର ହେଇକି ଆପଣଙ୍କ ସମର୍ପଣ କରି ତାଙ୍କ ଜୀବନକୁ ସେ ଇଏ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରି ପାରୁଥିବ ତାପରେ ହଉଛି ସେବୟା ଆଉ ଗୁରୁଙ୍କର ସେବା କରିପାରୁଥିବ ସେଟା ହଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଶିଷ୍ୟର ଗୋଟେ ଯୋଗ୍ୟତା। Tell them few words about Krishna, then they start telling their own knowledge. They start speaking. They think that because we are very well-to-do people, they also start speaking whatever here and there they have heard. So they don't listen. Unless we listen, we will never learn the truth. So therefore, one should submissively hear, and one should render service, and then one should make inquiry from the Guru, questions. So therefore I used to say that when I am giving a lecture like this, at the end when I ask for questions, if the questions are from the class, I will be most happy. But there are some people who ask general questions from here and there. Then I really doubt whether they heard the class or they came for the question answer session. Some people like to throw many questions they throw. But asking questions is good, but prior to that we have to hear also. Hear and then render service also, and then ask questions. So these are the disciples' qualification. ଶିଷ୍ୟର କଣ ଯୋଗ୍ୟତା ଥିବା ଦରକାର ସେମାନେ ଶୁଣିବା ଦରକାର ବହୁତ ସାରା ଲୋକ ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ କ୍ଲାସକୁ ଆସନ୍ତି ସେମାନେ ବଟ୍ ଯୋଉ ଟପିକ ଉପରେ ଡିସ୍କସନ ହେଇଥାଏ ସେମାନେ ସେଇ ଟପିକ ଉପରେ ଡିସ୍କସନ ନ କରିକି ଅନ୍ୟ ଉପରେ ଡିସ୍କସନ କରିଥାନ୍ତି ସେମାନେ ଅନ୍ୟ ଉପରେ ଡିସ୍କସନ କରିଥାନ୍ତି ତେଣୁ ଅନ୍ୟ ଉପରେ ଡିସ୍କସନ କରିଥାନ୍ତି ଆପଣ ଶିଷ୍ୟର ଗୋଟେ ଯୋଗ୍ୟତା ପ୍ରଥମ ଯୋଗ୍ୟତା ହଉଛି ସିଏ ଭଲ ଭାବରେ ଶୁଣିବା ଦରକାର ଭଲ ଭାବରେ ଯେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଶୁଣିବେନି ତାହେଲେ ସେଟା ହଉଛି ପ୍ରଥମ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ ସେ ଭଲ ଭାବରେ ଶୁଣିବା ଦରକାର ତାର ସବମିସିଭ ହବା ଦରକାର କିଛି ସେବା କରିବା ଦରକାର ତାପରେ ହଉଛି କିଛି ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରିବା ଦରକାର ସବୁଠୁ ବଡ କ୍ୱାଲିଫିକେସନ ହଉଛି ଶିଷ୍ୟର ଯେ ସବୁଠୁ ଶୁଣିବା ଦରକାର ଭଲସେ ଶୁଣିବା ଦରକାର ଯେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେ ଶୁଣି ସେ କିଛି କୌଣସି ଟପିକ ସେ ତାହେଲେ ବୁଝିନି ଜାଣିବା ପାଇଁ ଯେ ସେ କୌଣସି ଟପିକ ବୁଝିନି ସେ ଖାଲି କ୍ୱେଶ୍ଚନ ପୂଛିବା ପାଇଁ ପ୍ରଶ୍ନ ପୂଛିବା ପାଇଁ ଆସିଛି ପ୍ରଥମେ ସରେଣ୍ଡର ହବ ସମର୍ପଣ ହବ ତାପରେ ସେବା କରିବ ସେବା କରିକି ସାରିଲା ପରେ ଯାଇକି ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରି ପାରିବେ ଏହା ହେଉଛି ଶିଷ୍ୟର ଯୋଗ୍ୟତା। And what are the contributions of a bona fide acharya? Acharya establishes temples. He brings spiritual literature based on the Guru Parampara, and he teaches the disciples personally, and he trains them in the practice of devotional service like Srila Prabhupada did in the West and all over the world. So these are the contributions. What is the contribution? Contribution means ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ସହଯୋଗ ଆପଣଙ୍କ ସହଯୋଗ କ'ଣ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଆପଣଙ୍କର ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ବନାଫାଇଡ ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ଯିଏ ଅଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ଗୁରୁ ଯିଏ ଅଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର ଗୁରୁ ପରମ୍ପରାରେ ଯେଉଁମାନେ ଗୁରୁ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ଇଏର ଯୋଉ ଆପଣ ଦୁନିଆକୁ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ପୃଥିବୀକୁ କ'ଣ ସହଯୋଗ କରେ ସେମାନେ କ'ଣ ସହଯୋଗ କରନ୍ତି ସେମାନେ ପ୍ରଥମେ ଆସିକି ମନ୍ଦିର ସ୍ଥାପନ କରନ୍ତି ମନ୍ଦିର ସ୍ଥାପନ କଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ଇଏ କରନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଜ୍ଞାନ ଦିଅନ୍ତି ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଜ୍ଞାନ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ କ'ଣ କରନ୍ତି ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଦେଇ ସାରିଲା ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନର ଲୋକମାନଙ୍କର ପ୍ରତି ତାଙ୍କର ଶିଷ୍ୟମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ତାଙ୍କର ଯୋଉ ଜୀବନ ଶୈଳୀକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିଥାନ୍ତି। Okay, now let's go to a temple now. When we go to a temple, how do you know what a real temple is? One place Srila Prabhupada says a real temple should have 5 things. When you go inside the temple, Krishna Darshanam, you get the darshan of the deities. Then you should get Krishna Shiksha. So Krishna Shiksha means they should be giving you Prabhupada's books. There should be a book table where you can purchase some spiritual literature, books you can buy. Then Krishna Bhakta Sanga. After reading the books, if you get some doubts, you should be able to meet a devotee and ask questions. Can you please clarify this? I read this book, I have a doubt. So there should be Krishna Bhakta Sangha. Krishna's devotee should be available for you there in the temple. And fourthly, Krishna Nam. Devotee should give you a mala to chant, and then you take the bead bag and carry home,
chant on the beats, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So that is Nam. Huh? And fifth one is the most famous one is Krishnaprasadam. Huh? So Krishna Darshan, Krishna Shiksha, Krishna Bhakta Sanga, Krishna Nam, Krishna Prasad. If these five things are available in any place, that's called a temple. And besides, ପ୍ରଭୁଜୀ ବର୍ତ୍ତମାନ କହୁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର ଯେ ଆମ ମନ୍ଦିର ମନ୍ଦିର କାହାକୁ କୁହାଯାଏ? ମନ୍ଦିର ଯଦି ଆପଣ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ମନ୍ଦିରର ଡେଫିନେସନ ସେ କହୁଛନ୍ତି। ମନ୍ଦିର କାହାକୁ କୁହାଯାଏ? ମନ୍ଦିରରେ ଯିଏ ପ୍ରଥମେ ଯାଇକି କୃଷ୍ଣ ଦର୍ଶନ କରିବ। ପ୍ରଥମ ପଏଣ୍ଟ ହଉଛି ତାର 5ଟା ପଏଣ୍ଟ କହିଲେ। ପ୍ରଥମ ପଏଣ୍ଟ ହଉଛି ଯେ ସେ କୃଷ୍ଣ ଦର୍ଶନ କରିବ। କୃଷ୍ଣ ଦର୍ଶନ କରିବ, ତାପରେ କଣ କରିବ ନା ଆପଣଙ୍କର କୃଷ୍ଣ କୃଷ୍ଣ ପୁସ୍ତକ ଥିବ, କୃଷ୍ଣ ପୁସ୍ତକ ପଢିବ। କୃଷ୍ଣ ପୁସ୍ତକ ଯେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କର ପଢି ସାରିଲା ପରେ ତାହେଲେ କଣ କରିବ, ଯଦି ଡାଉଟ ଥିବ ଆର କୃଷ୍ଣ ସଙ୍ଗ କରିବ, ଆସୋସିଏସନ ଅଫ ଡିଭୋଟି କରି ଯେତେବେଳେ ଡାଉଟ କ୍ଲିୟର ହବ। ଡାଉଟ କ୍ଲିୟର ହେଇସାରିଲା ପରେ ସେ କଣ କରିବ ନା ସେ କୃଷ୍ଣ ନାମ କରିବ। କୃଷ୍ଣ ନାମ କରିବ ଫୋର୍ଥ ପଏଣ୍ଟରେ କହିଲେ କୃଷ୍ଣ ନାମ। ତାପରେ କଣ କହିଲେ ଲାଷ୍ଟ ପଏଣ୍ଟ ହଉଛି କୃଷ୍ଣ ପ୍ରସାଦ। ଆପଣ କୃଷ୍ଣ ଦର୍ଶନ କରିବ ପ୍ରଥମ ପଏଣ୍ଟ, ତାର କୃଷ୍ଣ ପୁସ୍ତକ ପଢିବ, ତାର କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଭକ୍ତଙ୍କ ସଙ୍ଗ କରିବ, ତାପରେ କୃଷ୍ଣର ନାମ ନବ, ତାପରେ କୃଷ୍ଣର ଆପଣଙ୍କର କୃଷ୍ଣ ପ୍ରସାଦ ପାଇବ। ଏହା ହଉଛି 5 ପଏଣ୍ଟ। ମନ୍ଦିର ବୋଲେ କହିଲେ ସେଟାକୁ ବୁଝାଏ। that a temple is also like a hospital, you see. Why? Because in hospital, patients go to hospital. In temple, actually when our body is in trouble, we go to doctor. When our mind is in trouble, we go to temple. Mandir, you say. Man means mind, mandir means temple. We don't call it tandir. Tandir is, we take the body also, but we actually call it mandir because we want the mind to become peaceful. So we go to the temple to pray to the Lord. And it is a fact actually when you go and sit in front of the beautifully smiling Krishna deity, Radha and Krishna deities, simply by looking at the charming smile of the deities, your mind becomes peaceful. And when you chant the holy name, the mind becomes cleansed and pure. And the purified mind gives you cheerfulness, joyfulness. So, when we go to the temple and meet the Guru and the Vaishnavas, we hear the lecture, then we understand the diagnosis of our disease. Why we are suffering? Because we have a material body. Material body is a contamination. We can see all the 9 holes of the material body are giving out so many bad substances, like from the different holes, urine and stool and from the nose, everything. So this body is a very dirty body. It's like a cage for the soul. We are trapped in this body. We are actually pure. Like Krishna is pure Sachidananda. We are also Sachidananda. But when we came to this world, we have become wrapped by this material body. Like the dress is now wrapping my body, similarly the soul is wrapped by the flesh and bones, like this. And ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦଉଛନ୍ତି ଯେ ଆପଣଙ୍କ ମନ୍ଦିରକୁ ଆଉ ଗୋଟେ ଇଏ ଦଉଛନ୍ତି, ଉପମା ଦଉଛନ୍ତି ଯେ ମନ୍ଦିର ଗୋଟେ ହଉଛି ହସ୍ପିଟାଲ। ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଦେହ ଖରାପ ହଉଛୁ, ଦେହର କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହଉଛି, ଆମେ ହସ୍ପିଟାଲକୁ ଯାଉ। ଆଉ ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କର ସେଟା ଆଉ ଜଣେ ଆଉ ଗୋଟେ କଣ ହଉଛି ନା, ଯେ ଆପଣଙ୍କର ମନ୍ଦିର ଯାହାକୁ ଆପଣଙ୍କ ମନ ଯେତେବେଳେ ଖରାପ ହେଇଯାଉଛି, ସେତେବେଳେ ଆପଣ ମନ୍ଦିର ଯାଉଛେ। ଆପଣ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ମନ୍ଦିର କାହିଁକି ମନ ଯେତେବେଳେ ଖରାପ ହେଇଯାଉଛୁ, ସେଇଥିପାଇଁ ଆମେ ମନ୍ଦିର ଯାଉଛୁ। ଦେହ ଯେତେବେଳେ ଖରାପ ହେଇଯାଉଛୁ, ସେତେବେଳେ ଆମେ ହସ୍ପିଟାଲ ଯାଉଛେ। ଆଉ ହସ୍ପିଟାଲ ଗଲାକୁ କଣ ହଉଛି, ଆମକୁ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କରାଯାଉଛି। ସେଥିପାଇଁ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ମନ୍ଦିରକୁ ଯାଉଛନ୍ତି, ଆପଣ ସେଥିପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ବହୁତ ସାରା ଇଏ ଅଛି, ଆପଣଙ୍କୁ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ହୁଏ। ଆପଣଙ୍କ ମନ୍ଦିର ଆପଣଙ୍କର ଜପ କରିବେ, ଯୋଉ କୃଷ୍ଣ ପ୍ରସାଦ ଖାଇବେ, ଜପ କରିବେ, ମାନେ ଆପଣଙ୍କ ମନ୍ଦିର ଯେତିକି ଆପଣ କଳୁଷିତ ଥିବ, ତାହା ଆପଣଙ୍କର ସେଟା ସବୁ ଇଏ ହେଇଯିବ। ଆପଣଙ୍କର ସେଟା ଆପଣ ଦୂଷିତକୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଶୁଦ୍ଧ ହେଇଯିବ ମନଟା। as soon as we have material body, there is always fear. Why? Because I may slip and fall on the ground and get wounded, possible, or I may get diseases, possible. There could be some accident. There we have fear, and then we have examination tension. We have we have money. We are fearful somebody may loot the money. So as soon as we have material body,
The material body brings forth varieties of sufferings. First of all, material body traps the soul. The soul ସେ କହୁଛନ୍ତି ପ୍ରଥମେ ହଉଛି ତ ଆପଣଙ୍କର ମେଟେରିଆଲ ବଡିର ଭୌତିକରେ ଆପଣଙ୍କ ଭୌତିକ ଦେହରେ ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ଆତ୍ମା ଅଛି ଆତ୍ମାକୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଇଏ କରିଦିଅନ୍ତି ଇଏକୁ ବାନ୍ଧି ରଖେ ଟ୍ରାପ୍ କରିକି ରଖନ୍ତି ଯେ ଆପଣଙ୍କ ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ଯୋଉ ଭୌତିକ ଶରୀରରେ ଯାହା କିଛି ଅଛି ମାନେ ଆପଣଙ୍କର ଆପଣଙ୍କର ଆପଣ ପରେ ପଢିବା ପାଇଁ ପାଇବେ ଗର୍ତ୍ତ ଅଛି ଆପଣଙ୍କର ଆଖିରୁ ଯିଏ ବାହାରୁଛୁ ଆପଣଙ୍କ ନାକରୁ ବାହାରୁଛୁ ଏସବୁ ସବୁ ଅଛି ନା ସେଟା ସବୁ ସବୁ ବହୁତ ଆପଣଙ୍କର ବହୁତ ଇଏ ବହୁତ ଖରାପ ଜିନିଷ ସବୁ ବାହାରେ ବାହାରେ କାନରୁ ନାକରୁ ଯୋଉ ସବୁ ବାହାରୁଛି ସବୁ ଖରାପ ଜିନିଷ ବାହାରେ ଆଉ ସେଗୁଡା ଆକ୍ଚୁଆଲି ବଡି ଆପଣଙ୍କର ବହୁତ ପିଓର ଆତ୍ମା ବହୁତ ପିଓର ବଟ୍ ଏଇ ଯୋଉ ଆମର ଯୋଉ ଭୌତିକ ଶରୀରରେ ଅଛି ସେଟା ଆପଣଙ୍କର ଆତ୍ମାଟାକୁ ଆପଣଙ୍କୁ କଣ୍ଟାମିନେଟ ଦୂଷିତ କରିଦଉଛି cannot be free. Like a man put inside a sack. We are put inside this bodily sack. So that is the first cause of trouble. And what is the cause of disease? Because we have become independent of God and turned our back to Him. Janasya Krishnat Vimukasya Daivat Adharmashilasya Sudukkitasya Anugrahayeha Charanti Nonam Bhutani Bhavyani Janardanasya. It is mentioned in Bhagavatam. Janasya Krishnat Vimukasya, when the living entities turn their face away from Krishna, and Adharmashilasya, they become Adharmashil, which is irreligious. Result, Sudukkitasya, they become miserable. So we are miserable because we have become irreligious. ଦେଖନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଶ୍ଲୋକ ଗଲେ ଜନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ବିମୁଖ ଦୈବ ଯିଏ ଆପଣଙ୍କ ଯେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଠାରୁ ଇଏ ଆପଣ ଯଦି ମୁହଁ ପଛ କରିକି ରଖିଦେବେ ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କର କଣ ହବ ନା କୃଷ୍ଣ ବିମୁଖ ଦୈବତା ଆପଣଙ୍କ ଯଦି କୃଷ୍ଣ ଦୂର ହେଇଯିବେ ଆପଣଙ୍କ ସୁଦୁଃଖିତ ଆପଣ ବହୁତ ଦୁଃଖିତ ହେଇଯିବେ ଆପଣ ପ୍ରଥମ ହେଲା କୃଷ୍ଣ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଦୂରେଇ ରହିଯିବେ ଆପଣ ଦୁଃଖିତ ହେଇଯିବେ We have committed some sins in the past or present, and we committed sins because we turned away from God. Some people say, you see, ultimately everything in this world has come from God, so good has come from God, so bad also must have come from Him. People say like that. Otherwise, how good and bad is there in this world? Actually, when you look towards the sun, there is no shadow. When you turn away from the sun, then you see the shadow. Similarly, when you look towards Krishna, all good qualities will come to you. You turn your back to Krishna, turn away from Krishna, then all bad qualities. ବହୁତ ସାରା ଲୋକ କହନ୍ତି ଯେ ଲୋକ କହନ୍ତି ଯେ ଯେ ଦେଖନ୍ତୁ ଭଲ ଜିନିଷ ବି କୃଷ୍ଣ ପାଖରେ ଆସୁଛି ଖରାପ ଜିନିଷ ବି କୃଷ୍ଣ ପାଖରୁ ଆସୁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ଆପଣ କେମିତି ଜାଣିବୁ ଇଏ ଖରାପ ଜିନିଷ ଭଲ ଜିନିଷ ଦେଖନ୍ତୁ ପ୍ରଭୁଜୀ ଗୋଟେ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଦଉଛନ୍ତି ଯେ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଅଛି ସୂର୍ଯ୍ୟକୁ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ଇଏ ମୁହଁ କରିକି ଯଦି ଆଗ ପଟେ ଚାହିଁବେ ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କ ସ୍ୟାଡୋ ପଛପଟରେ ରହିବ ଆଉ ଯଦି ଆପଣ ପଛପଟରେ ରହିନେ ଆପଣ ଆମ ସ୍ୟାଡୋକୁ ଜାଣିପାରିବେ ଆପଣ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ସୂର୍ଯ୍ୟକୁ କରିକି ମୁହଁ ଚାହିଁବେ ତେଣୁ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୟାଡୋ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଯିବ ନାହିଁ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ପଛ କରିବେ ଆପଣଙ୍କ ସ୍ୟାଡୋ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଯିବ You can't blame God. We are getting bad. It is because of turning away from Him. Like a child who has stripped off his hand from mother and father and run away in some procession or fair, then the child is suffering because he has run away from parents. Our situation is that only. Therefore we suffer. ରୋଜ ଆଉ ଗୋଟେ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଦଉଛନ୍ତି ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦଉଛନ୍ତି ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ଯଦି ଛୋଟ ପିଲା ଗୋଟେ ଥିବ ବାପା ମାଙ୍କ ସେ ହାତରେ ଚାଲୁଥିବ ସବୁ କରୁଥିବ ସେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଛାଡିକି ସେ ଗୋଟେ ଯାହା କିଛି ଆପଣଙ୍କର ମେଳା ଥିବ ଆପଣ ଯୋଉଠି ବାହାରକୁ ଚାଲିଯିବ ତାହେଲେ ସେ ତାକୁ ବହୁତ ଦୁଃଖ କଷ୍ଟ କରିବା ଇଏ ଆପଣ ହଜିଯିବ କୌଣସି ଦୁଃଖ କଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପଡେ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଆମେ ସେମିତି ଆମେ ଭଗବାନଙ୍କର ସନ୍ତାନ ହେଇକି ଆପଣ ଡାଇରେକ୍ଟ ଭଗବାନ ସନ୍ତାନ ଆମେ ଛାଡିକି ଆପଣ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଛାଡିକି ଆମେ ରହିଥିବାରୁ ଆମେ ବହୁତ ଦୁଃଖ କଷ୍ଟ ପାଉଛୁ And we are trying to become enjoys here. So the real temple will teach us how to surrender to God and go close to Him. And who will teach us that? That will be taught by the sadhus. The qualities of sadhus I have listed here. It's from Srimad Bhagavatam. Sadhus are very tolerant, very merciful. They have no enemies. In fact, sadhus are friends to everybody. Their only goal is
Sarve janaha sugino bhavantu. Sarve santu niramaya. Sarve bhadrani pashyantu. Ma kaschid dukkha bhavavet. Prabhupada was saying this once, that the sadhu's goal is to make everyone happy. Happy how? By reconnecting the lost children back to their eternal father Krishna. So ସେ ସେ କହୁଥିଲେ ଯେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଭାଗବତମର ଅଛି ଯେ ସାଧୁର ଲକ୍ଷଣ କଣ, ସାଧୁର ଗୁଣ ତିତିକ୍ଷା କାରୁଣ୍ୟତା, ଆପଣ ତିତିକ୍ଷା ମାନେ ସବୁ ଟଲରେନ୍ସ, ବହୁତ ବହୁତ ତିତିକ୍ଷା ମାନେ ବହୁତ ସେ ସହନଶୀଳ, ସେ କାରୁଣିକା, ବହୁତ କରୁଣା ସେ ଦେଖାନ୍ତୁ, ସେ ତିତିକ୍ଷା କାରୁଣିକା ଅଛି, ସେଟା ସବୁ ଆପଣ ସାଧୁର ଲକ୍ଷଣ। ଆଉ ସେ କହୁଥିଲେ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ସେଗୁଡା ଆପଣଙ୍କର ପଢିଲେ ଆପଣଙ୍କର ଜାଣିପାରିବେ ଯେ ଇଏ ହିଁ ସାଧୁ। and they are like a walking, talking scripture. Sadhus study the scriptures, live the scriptures, and they teach the scriptures. So, sadhu bhushana, in this way they have many ornament, like good qualities in them. So we should associate with saintly people. See, when I say sadhu, generally people think sadhu is one who wears this colored dress. He's a sadhu, people think, saffron dress. Not necessarily. Even a Mataji, a devotee lady, or a man who is a grihastha man with children, they can be called as also saintly. They can also be called sadhu, provided they are strictly practicing devotees. They rise early in the morning, they wear tilak, they wear dhoti kurta sari, and they chant the holy name. They have altar at home, bow down to the Lord, and they do aratis at home. They read the Srimad Bhagavatam, then he goes to office and lady cooks and everything. Then they return back in the evening, they put up some program. They go out to reach out Prabhupada's books to the people in the marketplace, or they go to the temple in the weekends, do some sevas there. And in this way they are also trying to connect the neighborhood families. Whenever there are festivals like Diwali or Janmashtami, they put up a big festival at home and cook prasadam for 100, 200 people. And when people come, they serve them prasad. And they put up festivals like Julan Yatra for the deities. And they call all the neighborhood people. They make very nice Vrindavan garden and, swimming pools with lotuses and everything for Radha and Krishna to enjoy. They put up festivals, they put nice lighting and everything. The husband and wife, along with all their friends, they work hard. ପ୍ରଭୁଜୀ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦଉଛନ୍ତି ଯେ କୌଣସି ନାଲି କପଡା ଯିଏ ପିନ୍ଧି, ଇଏ ସାଫ୍ରନ କପଡା ଯିଏ ପିନ୍ଧିଛନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କୁ ସାଧୁ ସେମିତି କୁହାଯାଏନି। ଯିଏ ସାଧୁ ବି ଯିଏ ଅଛନ୍ତି, ସେମାନେ ଗୃହସ୍ଥ ଅଛନ୍ତି, ଘରେ ଅଛନ୍ତି, ସକାଳୁ ଉଠୁଛନ୍ତି, ତିଳକ ଲଗାଉଛନ୍ତି, ଭଗବତ ଗୀତା ପଢୁଛନ୍ତି, ଜପ କରୁଛନ୍ତି, ଯାହା କିଛି ସବୁ କରୁଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ବି ସାଧୁ କୁହାଯାଏ। ଆଉ ଯେମିତି ସ୍ପେସିଫିକାଲି ଯେଉଁମାନେ ଗୃହସ୍ଥ ଅଛନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କର କଣ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ହଉଛୁ ଯେ ସେମାନେ ପ୍ରତିଦିନ ସକାଳ ଉଠିବା ଦରକାର, ତିଲକ ଲଗାଇବା ଦରକାର, ଜପ କରିବା ଦରକାର। ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ଯଦି ବିଗ୍ରହରେ ରଖିଥିବେ, ତାଙ୍କର ବିଗ୍ରହର ସେବା କରିବା ଦରକାର। ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ଯାହା ବି ପଡୋଶୀ ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି, ପଡୋଶୀକୁ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଆପଣ ଦୀପାବଳି ଅଛି, ତାପରେ ଝୁଲଣ ଯାତ୍ରା ଅଛି, ତାପରେ ଯାହା ସବୁ ଆପଣଙ୍କର ଫେଷ୍ଟିଭାଲ କରୁଛନ୍ତି, ଆପଣ ଉତ୍ସବ ଯାହା କିଛି ମନାଉଛନ୍ତି, ବହୁତ ଧୁମଧାମରେ ମନାନ୍ତୁ। ତାପରେ ଆପଣ ତାଙ୍କୁ ପଡୋଶୀ ମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆମନ୍ତ୍ରଣ କରନ୍ତୁ, ଆମନ୍ତ୍ରଣ କରିକି ତାଙ୍କୁ ପ୍ରସାଦ ସେବନ କରନ୍ତୁ। ସେଇମାନଙ୍କୁ ହିଁ ସାଧୁ କୁହାଯାଏ। ନା କିଛି ଯାହା କିଛି କଲର କପଡା ପିନ୍ଧିଦେଲା और ଯଦି ନାଲି କପଡା ପିନ୍ଧିଦେଲେ ତାଙ୍କୁ ହିଁ ସାଧୁ ନୁହେଁ। ଯେଉଁମାନେ ହିଁ ଏଇ କାର୍ଯ୍ୟ ସବୁ କରୁଛନ୍ତି, ସେମାନେ ତିଲକ ଲଗାଉଛନ୍ତି, ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରସାଦ ସେବନ କରୁଛନ୍ତି, ଆପଣ ଭଗବଦ୍ଗୀତା ପଢୁଛନ୍ତି, ଭଗବାନଙ୍କ ନାମ କରୁଛନ୍ତି, ଭଗବାନଙ୍କର ପୂଜା ଅର୍ଚ୍ଚନା କରୁଛନ୍ତି, ସେଇମାନେ ହିଁ ସାଧୁ। ଆଇଦର ଆପଣ ଗୃହସ୍ଥ ହେଇପାରନ୍ତି, ବା ଆପଣଙ୍କର ଯୁବକ ହେଇପାରନ୍ତି, ଯୁବତୀ ହେଇପାରନ୍ତି, ଆପଣ ନାଲି କପଡା ପିନ୍ଧି, ଯେଉଁମାନେ ଏଇ ସବୁ କାମ କାର୍ଯ୍ୟରେ ଲିପ୍ତ ଅଛନ୍ତି, ସେଇମାନେ ହିଁ ଆମକୁ ସାଧୁ କୁହାଯାଏ। ଆମେ କାଲି ଆଉ डिस्कशन करिया अधिक। हरे कृष्णा। हाँ, बुझी पारछंती ना क्लास? आज्ञा आज बहुत इंपोर्टेंट, माने घरे रही कि केमती आपण प्रैक्टिस करि परिबे भक्ति, से अनुसार ही प्रभु जी कहउछंती। सेठी किछि नै, आपण घरे काली जे डिस्कशन होतले जे आपण घरे छाडी माने भक्ति हो जोर
कौन हो ना जे बुढ़ा बयसर करिया बुढ़ा बयसर नुहे भक्ति आउ किसी लोग कहते जे भक्ति ये करिया ना भक्ति मीन सब किसी छाड़ दवा सेमती किसी नहीं नहीं जो आज टॉपिक जो जा थिला भक्ति होउछ सब कुछ भगवान को कनेक्ट करिया संतोष प्रभु हाँ जी ब्रो प्रभु जी आपन से तो टिके लेटर आसले प्राय से जे आम गुरु परंपरा विषय सब जानले ना नहीं हाँ प्रभु गुरु परंपरा विषय टिक्की शुणी आगुरी तो शुणी पारे जी मैंने चारि परंपरा विषय आम आसूथिबा हाँ हाँ श्री परंपरा श्री हाँ श्री श्री संप्रदाय तापरे होचे माधव संप्रदाय तापरे रुद्र संप्रदाय तापरे ब्रह्म ब्रह्म कुमार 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 संप्रदाय कहली ना सेकंड कहली ना प्रथम श्री कहली तापर ब्रह्म समुद्र संप्रदाय तापरे रुद्र संप्रदाय तापर कुमार संप्रदाय तापर आचार्य कौन अछि श्री संप्रदाय रामानुजाचार्य ये ब्रह्म संप्रदाय माधवाचार्य ये होचो विष्णु स्वामी ये रुद्र संप्रदाय विष्णु स्वामी तापरे ये कुमार संप्रदाय निम्बकाचार्य ऐसे सही ये अपन गुरु परंपराटा आसीची हला आज्ञा ठीक अछि काली काली क्लास होबनी संडे हला आज्ञा हाँ ठीक अछि।